Пу ӧкістерге пӱдірілген тура ікі пиҷе пирілген. Евгения паза Мария Турдухаджаеваларға. Олар мында ікінҷі чылы чуртап парилар. Амды ікінҷі айы оларның тураларында суғ чох пол парды. Марияның ікі кічіг частығ пала. Апсағы Ағбанда тоғынча, тынағ кӱннеріне ле кил парча. Пілдістіг, іҷе кізее суғ чох тың сидік килісче. Чиҷең пызырға ибде, и всё. Ну, и даже суғ ызырға пӧмес набирается мында. Ӧкістер туралары ам даа Пии аймағының хазна ис-пайының пӧлиинің холындалар. Ӧкістер оларны аренда алчалар тіп саналча. 5 чыл пазынаң на оларны ээлеріне пирібізерлер чааҷыннар хоостыра. Аннаңар тура ээлері пірее сидіксіністер полза, иң пастап Пии аймағының администрациязынзар айланчалар. Мария Турдухаджаева ідӧк пастыхтарзар пір ле хати айланмаан. Администрацияға чоохтазалар, пятницада килгеннер кӧрерге. Ниме тееннер анаң? Ол чоохтаан, как бы суғ парған. И анаң понедельникте чоохтааннар, килерлер. Так килбееннер. Піс пятницада опять чӧргенде чоохтааннар, сірер же килгеннер. И чоохтаан, позвонят, и опять чіт парғаннар. Пісте чоғыл. Пастырбааннар пісте. Наверное, насостаң хомай, надо как бы насос кӧрерге. Хомай кӧргеннер піди. А ти пілбинчем даже. Суғ вроде ахча анда прай. Суғ сині тӱс парған тіп сылтанчатхан пастыхтар ӧкіс тураларының сидіксіністерінең айғазарға хынминчатханнарын кӧзітчелер. Пу орамада чуртапчатхан кізілернең чоохтасханда, олар нинҷе чыл мында чуртап парилар, тураларында хаҷан даа суғ полҷаң. Суғлар тайыс полып, тураларда суғ чох полчатханнаңар пастағызына исчелер. Пии аймағындағы хазна ис-пайы пӧлиинің пастығы Анатолий Байкаловнаң тіл алыс полбаанда, піске пӱӱнгі кӱнде Пии аймағының пазының тоғызын толдырчатхан кізі Ирина Дмитриевна Зданюкха суғ чох одырчатхан сӧбірелернің сидік суриин пирерге киліскен. Ол сахандох сыныхтағ иртіріп, сайбағны тӱзедерге молҷағ пирген. Ам на піс хатабох Мария Турдухаджаеванаң телефоннаң чоохтастыбыс. Хайди ол чоохтаан, оларзар ӧнетін техникалығ кізілер киліп, суғ пирҷең орынны сыныхтабысханнар. Іди оларның тураларына суғ пирҷең насос одыл парған полтыр. Амды Турдухаджаевтарның ибінде чылығ даа, соох таа суғ пар. Олар пістің редакцияа улуғ алғыстарын читірчелер. Суғ сині син парғанна сылтанған пастыхтарға постарының кӧні тоғыстарын піди итчеткені ӱчӱн уйадыстығ полар ни.